الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله موقظ قلوب الغافلين والباعث التذكير والآمر نبي الكريم أن يدعو إلى سبيل ربه بالحكمة والموعظة الحسنة القائل في كتابه المبين: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين وحامل لواء الحمد يوم الدين. يا رب صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ما ذكره الذاكرون، وصل عليه وعلى آله الطيبين المباركين ما غفل عنه وعنهم الغافلون. عباد الله، فإني أوصيكم بتقوى الله تعالى. وصيتها النفس خودكم قال براي بقدر قيمة تقوى خودي تعالى أمر نهي خدا بجيبنا طيب قال برا أطيعوا الله تعالى فيما أمر، أمري خودي تعالى بجيبنا واختيقوا فرمان في هاتيا، وانتهوا عما نهى عنه وزجر. تشتي خودي تعالى قد خكريا قد خبكن. وأخرجوا حب الدنيا من قلوبكم، حسكرنا في دنيا يجدلي خبابيجن، فإن حب الدنيا إذا استولى على القلب أسر. حسكرنا دنياي وقتيقو لسر دلي إنسان وري چادري وري قرتن إنسان بي يسير دبندا. قال إبراهيم درست أنجي أنا خوش إنسان درباس كي في مجا إيرو مجارة إيرو امتدى دجين إنسان نزيكي خدي بي نزيكي خدا بي وجدانا خدي تعالى راضي بي وبي قانع بي دانا خدي تعالى قانع بي. أنجيانك نباش وكريت وعيبو عاري إنسان خدي تعالى دور بي إنسان مقابلي بناكي شعفتنجي بيرهبي أو بعربي دبيجن طماي طماي بيرهبي بكردي شعفتنجي بيرهبي. أو شعفتنجي هان گرک بإنسان خدان بهوری را پیدا نبی، چونکوش نشان انسان کافر و دین بردای هرا علامتی وانا. خود تعالى عز وجل قرآن كريم دا قصتك دمرو فاد بيجي هات نجم داود عليه الصلاة والسلام يكي قلت إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. وزو براي خوفينا هند بيجين براي إسلامي دي نبراي دي وبابا امتحان بو داود عليه السلام وفي إنسان نوطو نه كلك بيهانا امتك كلك امبسك من هيا قو بزمان خو خطابته خو آخفتني خوي خوش الجم قاضيكي أو كلك عمشي بريا. داود قو چه؟ لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه. قو ظلم تكريا نوطو نه بزيوينه وشعفي خبرة في بزهادايا هاف شعفتنقاهية نانا شعفتنقاهي طماي باشا تجيكي دا طماي باشا مروف شعفي خد طما بكي رحمة خدي تعالى وك إبراهيم خليل قوتي والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. والله مش خدي تعالى هي فيها شعفي من طمايا الدستي خدي تعالى قنيه من ببهورة روجا محشري دا. بيخمبر عليه الصلاة والسلام حديث ابن عباس صحيح بخاري دا بيخمبر بيجي عليه الصلاة والسلام لاوي آدم اگر دنا وال زير بالي هبن وبخستانا يكي ديشي هبا دنا وال دوكالي دوزفي تجي زير بانا زيف بانا بيجي خوزي يكديها بانا. بيخمبر بيجي روايتك شعف آد لاي آدم تجناك إلا آخ روايتك دي بيجي دبي تجناك إلا كلمك آخ. بيخمبر بيجي عليه الصلاة والسلام راستيجي إيرو مجارة إيرو امتيدا زمان الطمائية شعف نبارية شعف تنقية نانا أميد بينن بسري مسلماناتي يعني مخابين أم بك هنا في قناغهان وفي دوراقة تيدا مسكننا أف مصيبة ورنا سريمو أملي بنرن. والله مروف بربيتيشي عليه الصلاة والسلام. Aleyhisselatu wesselam wek hedîsa Ka'bê kurê Malik ji hedîsa Tirmizî Ma zi'bani ca'il ca'i'ani ursila fi ghanami qewmin Şiyandina du gurê har nav pezê însanekî bidê ne xirabtir e ku însan li dinyayê şeref û mal bigerê. Li şerefê bigire û mal. Şeref çi ye? Miznahiya li dinyayê. Weke bê rêberiyê, rêzaniyê, rihspiyê bigerê. Miznatî nav e. Miznatiya Xwedê Teala Ezze ve Cel. Ji ew gurêhan çi ye ew gurêhan? Got însan ew pezê ha îman e. Wextê însan li dinyayê li mal û şerefê bigerê wê îmana wî herê. Îmana wî wê herê wel'iyazû billah. Vêca însanê misilman li vê dinyayê bila çavî li vê bê. Îmamê Buxarî kîtaba El-Edebul Mufred ku pêxember gotiye aleyhisselatu wesselam yanî ha ev malê te ye. Ha gerek însan bi vê qani' bê. Men asbaha minkum muafen fî sirbih wellahî Piştî îmanê bi Xwedê û pêxembera, bi kîtabê semawî û Hezretê Muhammed aleyhîsselatu weselam tî ni'metek mistir nîne însan di mala xwe de, însan di welatê xwe de jiyana xwe bi aşîtî derbas kê. Yanî bi selam, bi xêr û xweşî, ne xwedî dijmin bê, ne xwedî neyar bê, erê bila malê te hebe. Bila malê te hebe, bila milkê te hebe, qusûrê te hebe. Tu nikarî qurtek av tu vexwî bi rehetî. Tu nikarî bê Allahu Ekber di rikeat li mêj xwe re bikê. Îyazû billah însanekî di mala xwe de bila tiştekî te tune be. Bes hema xanîkî te axurek hebe tê de bixwe û vexwe ne bikeve ser te de û ne zarokê te bin de bimire û ne dijminê te hebe. Ev ni'meteka me winda kiriye. Îro 99% ev ni'met me re heye. Nana gişt xanî kirê de ne û hemdullah dixwin û vedixwin. Feqîrî heye belê heye. Lakin ev ni'meta han ez bên me bîra beriya du xutban pêxember gotiye li bin xwe re binere ê ser xwe re nenere. Ev ya yekemîn gelî birayê durist û qedir. Men asbaha minkum Muafen fî cismihî ya duwa muafen fî cismihî nesaxî palê tune ye, kanser tune ye, korona tune ye, êşê, nexweşiyê, zirav û pîs pê re tune ne. Ya siya we îndehu qûtu yewmihî ya siya ku balê ba te hebe yanî qûtê roja te hebe. Qûtî roja te ya Resûlallah. Canê me fida canê te bê ez benî welleh em bi dana Xwedê nerazî ne. Welleh em bi qûtê xwe yê rojê nerazî ne. Bi Xwedê bi ereba xwe nerazî ne. Bi Xwedê bi xaniyê xwe nerazî ne. Bi Xwedê bi qesra xwe nerazî ye. Bi Xwedê bi milkê xwe nerazî ye. Heta milkê xeyrî xwe nebe. Heta milkê xeyrî xwe nebe. Weke xwediyê 99 bizina, çavê xwe berra wê kuleka ha wê bizina ha de ew jî bistêne. Hev çavtengayî ye. Ê pêxember gotiye, Xanîkê xwe de ye, qûtê wî heye, dijminî wî tune ye, saxlemî di wicûda wî de heye, çi heye ceza wî? Pêxember bijî, Fekeennema hîzet lehu'd-dunya. Bijî dinya giş ew e. Melikê dinyayê ew e. Padişahê dinyayê ew e. Serokê dinyayê ew e. Ev însanê ku her sê ni'metê ha barê heye. Kitaba Medaricus-Salikîn ya Îbnul-Qeyim ku Abdulwahidê kurê Zeydî ji ewliya bû. Jê re gotin ku Seyda ku mirovek heye 50 sal e ji mal dernakeve rojî û mêj. Ku heyran ka berê me bidine vî însanê hekiye me teberruk pê kin. Ku hat Abdulwahidê kurê Zeydî gotiye ku tu ji bi rizqê xwe qayîl î? Got na. A çiq camêr got, got na. Got ev jiyana tê de tu dijî xweş e, got welleh ne xweş e. Feqîrî ye. Zanê got çi? Got wellahî eger ji Xwedê Teala min fedî nekiribana, min ê gotibana ev îbadeta 50 salî tu dikê ti xêra wê tune ye. Çima? Ji Xwedê nerazî ye, çavteng e, çavî li dinyayê ye. Vî gotina bi şewat û dijwar guhdar bike ji xelîfê zane û raşid. Umerê kurê Ebdilezîzî dibêje, Ehlul qubûrî nadîmûne fîma terekûhû mehbûsûne fîhî. Bêje însanê ketine mezelê te'rî de û di bin axê de bêje poşman bûn gunehê kirine li dinyayê. Dibêj xêra Xwedê re ew malê dinyayê jî me di riya Xwedê Teala telef kiribana. Xwezî ew mal jî yan nebana êsîrê wê malê di mezela de na, di qebra de. Û dibêje ê sax jî saxê wan ji bo vî milkê ha pev diçin û şer dikin. Bêje ne evê mirî vegeran go tewbe kin û ne saxa ibret ji miriya girt. Wellahî ev eyn îro di zemanê me de ser me tê cî kirin. Wela hewle wela quwete îlla bîllahil elîyil ezîm. Îmamê Elî dibêje çi? Qesîdeke bekî nîvê me zanin. Bêje de'il hirsa alid dunya we fil eyşî fela tetma. Bêje zêde li dunyayê ne miqate be û çavê xwe be zêde berra malê dunyayê neda. Wela tecme' minel malî Wela tecme' minel malî Erê tu vî malê ji kî re dê hevdû? Tu ji lawê xwe ê gulmê nakê, ê zinayê dikê, ê heramî dixwê, faîzê dikê. Hey xwelî ser û emrê te 80 sal e. Xwedê vegere, hiqûqa bide, tê vî malê ha bê bi kû de? Lingê te di ber gornê de ye, lingê te ji derve ye. Wela tecme' minel malî fela tedrî limen tecme'. Wallah tu nizanî ev mal li kî bimîne. Ê bi kî bimîne tu nizanî. Ji te re xêra bikin yan na. Wela tecme' minel malî fe inneke la tedrî limen tecme'. Fe innel rizqe meqsûmun we sû'u zannî la yenfe'. Însan rizq bela bûye. Rizqê te muqedder e, rizqê te hatiye nivîsandin. Weke gura neger, weke şêr û ejderha lepê xwe neavêj malê xeyrî xwe. Bila ew çavtengî bi te re çê nebe. Feqîrun kulle zî hirsin. Feqîr e însanê, feqîr e însanê çaveder, însanê demenhûr. Ha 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 ha. Malê xeyrî xwe bixwe. Xêr e law mala xwe rûn. Xêr e. Tê herê bi kû de? Tê herê bi kû de? Fitne kem tê de fitne ya vemrînîn. Feqîrun kulle zî hirsin heta çavê te li malê dunyayê tu feqîr î. Tu qarûn jî malî ba te hebê. Xenîyun kullu men yeqna. Tu di bin çadirekê de bê, tu bi dana Xwedê razî bê, tu qiralê dunyayê, serokê dunyayê. Me hedîsa Tirmizî ji Ebû Hureyra pêxember negotiye aleyhisselatu wesselam. Werda bima qeseme Allahu leke tekun egnen nas. Ew dana Xwedê Teala bi te dayî tu pê razî be la pê razî be tu ji alemê gişa dewlemendtir be ji alemê tu ma me tu zengîntir be. Pêxember aleyhissalatu vesselam Wek hedîsa Buxarî ji Ebdullahê kurê Cabirî û pêxember ji Aliyayê hat. Taxeke ji taxê şehra Medîna ruhnahî Xwedê Teala bidê xatirê ji sakinê wê. Pêxember hate çarçiyê sûkê wennasu kenefeteyh ew rîwayetekê wennasu kenefeyhî bijî alem li vî aliyê çarçiyê û li vî aliyê çarçiyê sûkê ye. Pêxember dimeşê hat feraa teysen esekka. Nêrîkî mirî dît. Nêrîkî ke'rekî mirî dît guhê wî kin bûn. Zemanê wa de tuxmê ereba de ev heywanê guhê wa kin digo neslekî pîs e kesî belaş nedikirî. Pêxember raşte guhê wî gîskê han û rakir û got men yeşterî minnî hâzâ kê vî gîskê ha ji min kirê vî ke'erê ha kê kirê? Sehabîya got qurban. Ê a wellahî sax bana kesî nedikirî. Wê ca min mirî bikirin. Eva sax bana kesî nedikirî ye qurban. Pêxember got wextê got nakirin ez ê dima bi dirhemekî. Got qurban Xwedê bi dirhemekî jî min nakirin. Ew nizan pêxember aleyhi salatu weselam çi hîkmet tê heya. Aleyhi salatu weselam avêt got wellahî ha ev dinya ha gotê de û dijît li ba Xwedê Teala bêqîmettir e. Weke vî ke'rê han di çavê we de. Ev dinya ku hûn tê de dijîn. Di kitêbê edebiyatê erebî de me xwendiye navê yekî meselek heye, Xuffu Huneyn, solê Huneyn. Huneyn kî bû? Huneyn însanekê çarçî bû, qapqapçî bû, solê alemê temîr dikirin, sol difirotin. Yekî koçer hate balê cim Huneyn. Ana tu bê ka xuf û Huneyn çi ye nizane. Solê Huneyn ser temayiyê xutba me. Got hate gote Huneyn ê ez kafî ê qapqapçî got tu vê sola ha çi dê min got helqasî got na. Her rebeno daxist Huneyn nekirî. Kezeba wî reş kir. Talî got ez nakirim. Got wallah ez heqê xwe ji te re nahêlim. Ev jî çû li deveha xwe siwar bû tijî xurme kiriye wê barkê bi karwan re bigihê bi hevalê xwe re here mal. Huneyn jî raşte solê xwe kete pêşiya wî de ew tenê hetê dimeşê bigihê karwan. Soleke xwe bi darê vekir û sola dî jî du kîlometre bi dareke dî vekir. Evê koçer hat nerî ev soleha got a got ev solehan got eynî ya Huneyn e lê boş e. Walla boş e goya dî jî vir bana mê ew jî birana. Rabû ew sol hişt. Qederekê meşî giha dareke dî nerî got sola aliyê çepê jî li wir e. Got subhanallah min ewa dî bibirana û ev jî bi wan diheb min ê ji xwe re firotibana. Rabû got ya baş ez ê çim vê solê. Raşte sola xwe û deveha xwe hişt û çû. Sola dî bê. Heta got hat Huneyn raşte deveha wî tev li xurma dizî û bir. Raşte solê xwe hate nav taxa xwe û herêma xwe, gote çi anî ji Bexdayê? Got cî'tu bi xuffey Huneyn. Got wela solê bêbavê Huneyn min ji wir anî. Hav temayî ye. Et-teme' darre we ma nefe'. Vêca gelî birayên misilman Xweda Ezze we Cel temayiyê, çavnebariyê bi me re çêneke, Xwedê Teala stara xwe li me ke, Xwedê Teala Ezze we Cel me bistirêne ser rûyê dinyayê, Xwedê Teala me bixe mifta deriyê xêrê, me nexe mifta deriyê xirabiyê û nebaşiyê. Heta pirsgirêke dî roke din cumueke mubarek ez xwe û we spêrme Xweda, emanetê Xweda dikim. Aqulu ma tesme'un estagfirullaha li we lekum.